Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita lemai tu, penyampau eksport produk ari kayu Sarawak ba taun 2021 manggai 3.89 bilion ringgit enti dibanding enggau 3.7 bilion ringgit ba taun 2020. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, penyampau eksport ke majak nambah nya mandang ke gaya ekonomi global diatu udah berinsur manah. Iya madah Gerempung Pemansang Industri Kayu Sarawak Pusaka diatu benung chakah ngemansangka industri kayu dikena bulih penyampau eksport 8 bilion ringgit ba taun 2030. Papan lapis kekal sebagai produk perkayuan utama yang dieksport. Hampir 55% atau RM 2.15 bilion daripada jumlah ekspor produk perkayuan adalah dari hasil ekspor papan lapis. Produk perkayuan utama lain yang diekspor adalah balak, kayu bergergaji, papan gantian dan kayu racik. Usaha sedang dipergiatkan oleh Pusaka untuk terus memperkasakan industri perkayuan kepada industri nilai tambah tinggi bagi mencapai unjuran nilai ekspor RM 8 bilion pada tahun 2030. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Hari Integriti enggau Inovasyen enggau Pengawa Begempuru Bebala Mayuh Pusaka 2022 di Kuching sehari tu tadi. Kelimpah ari nya, Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri Dua ke mega Menteri Dagang Antarabansa enggau Pemeranak Puku Sarawak nya bela madahka perintah ngelaluka pengawa nanam buluh bedandang besai di Sarawak. Ku iya, pengawa nya dikena nyukung industri bekenaka buluh ti dipelabaka deka ngasilka urung 250 juta ringgit rega eksport manggai taun 2030. Dulu ari nya, Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Integriti enggau Ombudsman, Datuk Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya madahka Hari Integriti ke disambut ninting taun ngembuan tuju deka nempa ulah integriti ba mensia mayuh lebih agi orang kereja perintah. Ku iya, perintah udah numbuhka portfolio integriti enggau ombudsman dikena nyukung pengawa perintah nyungkakka ulah integriti, pengawa ngatur enggau pengeransing nyeliahka penyalah makai suap. Bagi memperkasakan usaha ini, Kerajaan Negeri dengan kerjasama Akademi Pencegahan Rasuah Malaysia, seramai 94 orang pegawai perkhidmatan awam negeri telah melepasi tahap kompetensi dan ditauliahkan sebagai CEIO. Pegawai integriti bertauliah ini berperanan sebagai jentera atau ejen untuk meningkatkan integriti, accountability, tadbir urus yang baik serta membasmi dan mengurang kelakuan tidak wajar dalam sesebuah universiti. Berebak enggau nya, iya minta orang kereja perintah semampai ngemeranka integriti maya ngereja nama-nama pengawa sida. Ba berita nangkan ke tu, Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Orang Gawa Imigresen enggau Matau Perujik ke mega Kaban Kunsil Nengeri Mulu Dato Gerawat Gala udah ngabas palan meri vaksin PPV Pelilih Marudi maya program imunisasyen nembiak PIC Kids kena hari Satu tu tadi. Program nya digulu 180 iku nembiak ari empat buah sekula primari. Nangkan ke nya, Datu Gerawat ngatur pejalai gawa ngagai menua Puyut Lubuk Nibong. Maya nya, iya meri jaku terima kasih ngagai rayat dia ke udah meri sukung ngagai Gabungan Parti Sarawak GPS ba pengawa bepilih besai negeri ke-12 PRN 12 Sarawak empai lama. Awak nya bela dikena iya meri geran projek mit menua pesisir MRP 10,000 ringgit ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Rumah Sigan, 5,000 ringgit ngagai Serakup Indu Dayak Sarawak Unit Rumah Sigan enggau sama bela 3,000 ringgit agi ngagai 6 pintu bilik ke baru ngentak. Datuk Gerawat nandu program bejalai iya enggau pengawa ngabas penemu projek ngaga parit enggi Rumah Telanjan Sungai Brit. Projek nya berengkah digaga kena 15 Oktober 2021 ari projek Transformation Menua Pesisir RTP enggau 110 meter pemanjai. Nangkan ke nya, Datuk Gerawat ngabas projek Jalai Marudi Long Terawan Renggat 1 di Sungai Puyut. Agi nampung batang berita, pengawa ngelekatka 285 iti lampu solar ba sepemanjai jalai ari Batu Kitang ngagai Pasar Bau ke udah dikemendarka empai lama tu tadi, semina dikena enda lama aja nyentuk projek ngemanahka jalai nya tembu ila. Menteri Perengka Pengangkut Dua Sarawak Datuk Henry Harry Jinep madah, pengawa ngelekatka lampu nya nitihka asil perati ke digaga Opis Kereja Raya JKR Sarawak. Berdasarkan penilaian ataupun analisa yang telah dibuat oleh pihak. JKR. Penggunaan solar ini lebih cepat, kita tak perlu substation. Kalau kita gunakan konvensional punya street lighting. Dan kedua, kita cuma sebagai temporary, apa tu, untuk masa terdekat sahaja, disebabkan jalan ini akan dinaik taraf. Dan apabila jalan ini dinaik taraf, dalam proses pembinaan, apabila tiang solar itu dipindah, lampu tetap menyala. Tetapi kalau menggunakan konvensional, apabila kita do relocation, berpindah tiang elektrik, bermakna kita tak ada lampu. So proses dia berbeza. Ia berjaku munyinya maya awam media udah kengabas beberapa bengkan duat dibau kemari. Kelimpah harinya ia madah, lampu jalai bakal ngelamat tu dekat dilekat ke udah projek ngamanah ke jalainya tembu ila. Dia tu megah lebih 30 itik lampu solar udah dilekat ke bat jalainya. Kelimpah harinya Dato' Henry Harry Jinep megah bising ngabas penyai jalai sekiat lama ketegal tanah tusur. Penatai ia ti disempulang Engineer JKR Bau, Sandra Jujen Jutim, mayanya dekat nentu ke penyampau ungkus dikena ngadu ke jalainya. Nambahkannya, ia madah ke lampu dekat dilekat ke bak beberapa itindur, bajalai dia dikena nyeliah ke penusan ndak disadang nyadi. Tuk nyengkaum bajalai banglo kelimpah ngagak pagar jalai. Di Serikai, Projek Transformation Menua Pesisir RTP ngamanah ke perengkaguna ba Masjid Darus Saadah di Taman Susur Jambu, Serikai dia tu udah tembu. Pengawal ngelai nyua ke projeknya ari kontraktor ngagai Komiti Masjid ti diari ke Chairman Komiti Masjid Darus Saadah, Yaakob Tibelak Digulu Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusof Abdul Wahab diatur kemari. Projek RTP kebo ungkus 200,000 ringgitnya berengkah digagak 30 Julai 2021 lalu tembuk kena 29 Disember 2021. Ba pengawalnya megah Insinyur Yusof madah ke bisi 200,000 ringgit agi, agiah belanja udah dikemendar ke Menteri Besar Malaysia nengah projek khas dikena ngamanah kepala ingkah kereta ngau pagar Masjid Darul Saadah. Dulu harinya Insinyur Yusof bisi ratai ba pengerami nyuak ke bantu perengkaguna pengawak bertanam bertupi ba Opis Bertanam Bertupi Sitak Serikai. Dia ia nyuak ke bantu kebo ungkus 81,510 ringgitnya ngagai 21 penerima. Bantuknya sebagai hari inisiatif Perintah Sarawak dikena nyaup orang bertanam bertupi nambah ke penatai sidak. Insinyur Yusof ngaunya ngarap ke bala penerima oleh berkena ke bantuknya ngau manah ti tau nambah ke penatai pemisik sidak. Ba berita nangkan ketuk, projek ngamanah ke Dewan Serbaguna Kampung Petak di Siburan di Pelabak Ketembu bulan Julai tahun tu. Menteri Muda Perengkah Pengangkut 1 Sarawak, Datuk Dr. Jerip Susil Madah, projeknya digagak ngau ungkus 100,000 ringgit hari projek Transformation Menua Pesisir RTP. Ia kemegah Kaban Kunsi Negeri Mambong, madah ke projeknya dekat berlabuh digagak minggu ke dekat datai. Ia berjaku munyinya maya pengawak nyuak ke tabak projek ngagai JKR ngau kontraktor kemari. Ba pengawaknya megah Datuk Dr. Jerip ngenatai ke pengaga atia ngagai Komiti Pemansang ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Petak ke udah boleh surat palak tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri Ari Upis Tanah ngau Survey Sarawak kena 16 Disember tahun siti tadi. Ba berita lomba, ex-pemain nembiak baruh 17 tahun tim England, Keanu Marshall Marsh Brown jadi pemain keempat import tim Kuching City FC, KCFC. Perana England berumur 29 tahunnya kala bermain dengan kelab East Rifa Baliga Bahrain dekat ngentap ke agi KCFC bersama ke Baliga Premier 2022. Maya dirandau udah nyain kontrak ba UPS KCFC kemari, ia madah ke diri berasa gagit dekat bermain dengan KCFC. I'm happy to be here at Kuching. I'm looking forward to meeting my new teammates and beginning training and getting ready to start the season. For this year to have a successful season with the team, try and get as good results as we can, and obviously the main target for us as a team should always be for success, to try and reach as high as possible. Nangkan kenya Chairman KCFC Fazruddin Abdul Rahman madah kaya berasa lantang hati, udah pemainnya bersetuju dekat ngau tim sida. Kok ia penelebak ke kembuan Keanu dekat ngerandang awak boleh pemujur Baliga Serak tu. We wanted to bring him here since 2020, and things worked out, and we are very happy that he agreed to join us, and. club, the previous club, released him for him to join us. And with his experience, I'm sure we will share with you the experience that he's gone through. I'm sure with that experience, it will be a boost to the team, and of course, it will set an example to all the younger players in Kuching City FC. And we are confident with the great teamwork and the culture of Kuching City FC, we'll be able to achieve greater heights this year. Naka tu dulu edisi malam begulai ngaku Metu Malombil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.